Dankscheen fa horchen no Wäa haft miene Kaunzel wajchjebrocht? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Dit es een Buak toom praktische Wäaj finjen toom toop en de Kjoakj schaufen. Hia es een Kapitel fa vondoag. Kapitel 10. Brinj Endanisse nenn un stoakj dee. Wan doa een Liebuak wia äwa en de Kjoakj Endanis auntoleiden, daut wudd Ryan siene Leidaschoft fa Endanis jewast sennen. De Donard Nobaschoftskjoakj wia nich mea en Donard. De Donard Nobaschoft wia äwahaupt nich mea doa. Oba de Kjoakj hilt dänselwjen Nomen en eene Nobaschoft onen Nomen, waut bosich aufnaum. Meist jieda Launttstekj dicht bie un rom de Kjoakj wia derch de Tiet fa jeschaftlichem Jebruck reed jemoakt worden. Meist kjeene Menschen wonden dicht bie de Kjoakj. Daut Kjoakjenjebied un de Enrechtungen sach sea utbunt mank aul de Spikjasch un de Fabrikjen. Ryan neem sikj Tiet om de Kjoakj no Endanis to leiden. Hee wia aul 4 Joa de Pastor jewast, aus hee doavon aunfunk to räden, von sestwua buen un äaren Nomen to endren. Hee kjand de Jlieda un wia dee goot, un hee wist, daut väle von an jäajen bediedsome Endanis sennen wudden. De Stoop von läach henjende Frucht to plekjen leid hee goot aun. De Kjoakj pacht sikj fa 6 Moonat een Jebied, om doa eenen Gottesdeenst de Moonat to haben, en de Nobaschoft, wua see äwa däm hantrakjen wudden. De Jlieda worden de niee Nobaschoft jewant. See lieeden de baste Wäaj om doa han to foaren. Donard Nobaschoftskjoakj vekoft fa meist 40 Prozent diera aus waut irjentwäa oppjeräakjent haud. Twee Jeschafta aun jieda Sied von de Kjoakj wullen daut Launt, un see fungen aun to beeden. De Kjoakj haud jenuach Jelt om onen Schult een Stekj Launt to kjeepen un een Jebied to buen. 3 Joa vejinjen. Daut Omsiedlen no eenen aundren Plauz wia een Erfolch jewast. Kjeene Jlieda hauden veloten. See wieren oppjebrocht un mieeschtens positiev äwa daut niee Jebied. De niee Kjoakj neem dän Nomen von de Nobaschoft, wua dee nu wia. Donard Nobaschoftskjoakj wort Franks Creek Nobaschoftskjoakj. De Ensäajnungsgottesdeenst wia de basta Gottesdeenst, waut de Jlieda sikj denkjen kunnen. De oppjebrochte Jesennunk von de Kjoakj trock de Menschen ut de Nobaschoft doa han. Dit wia daut ieeschte Mol en 23 Joa, waut de Kjoakj wos. Daut scheen soo, daut dit een kloaret Biespel wia von goode Leidaschoft fa Endanisse. Jo, doa wieren waut Knubbels, oba daut gaunze Prozess haud sikj goot jemoakt. Oba 15 Moonat no disen Wajchsel säd Pastor Ryan sienen Deenst bie de Kjoakj opp eemol auf. Kjeena, nich eena haud opp soont jeräakjent. Hee säd eenfach, daut hee utjebrent wia. Boolt doaropp funk de Kjoakj wada aun rauf to gonen. De Visioon, un läach henjende Frucht rajcht to kjrieen. Stoopwies deeden Ryan un de Kjoakjleidaschoft aules rajcht. Daut wia een weisa Diakoon, waut dän Rot jeef, eemol de Moonat eenen Gottesdeenst en de niee Nobaschoft to haben. Daut wia de rajchte läach henjende Frucht, om no de jratre Endanis von wiedatrakjen to leiden. Oba, wan du de unjalijjende Kommunikatioon haudst hieren kunt, waut wäarent de läach henjende Fruchtstoop aunjinkj, dan wurscht du aul boolt jemoakjt haben, daut Trubbel em Komen wia. De nich offizielle, oba välmol von jeräde Visioon von de Kjoakj wia, uttofinjen, auf Franks Creek eene goode Nobaschoft wia fa de Kjoakj. Soogoa fuaz nodäm, daut de Kjoakj ieescht doafäa jewält haud, to vekjeepen un wieda to trakjen, wort dise Visioon kloa utjedrekjt: eene niee Jeschicht en eene niee Nobaschoft to moaken. Kaust du daut vestoakne Probleem seenen, waut een grootet Probleem wort? Gaunz von de läach henjende Frucht, bat see wajchtrocken, haud de Visioon met eene niee Städ to doonen. De Trubbel met soo eene Visioon es, daut dee opp de Lenj kjeene Krauft haft. Wan daut Omtrakjen eemol foadich es, es doa nuscht mea to doonen. Een bätra Visionssauz wudd sennen, eene Kjoakj to woaren, waut bejeistat es, onse Nobaschoft to deenen un to erreichen. Met dee Visioon fangt de Oabeit dan soo rajcht aun, wan see ieescht omjetrocken sent. Pastor Ryan foll en dise Jefoa. Sien Deenst haud gaunz met daut Omtrakjen to doonen. Hee haud sikj doamet beschaftjen sult, de Kjoakj auntoleiden, dän grooten Opdrach bäta to erfellen, oba daut wia nich, waut see deeden. Aus see dan ieescht omjetrocken wieren, feeld Ryan sikj entmooticht un meed. Hee haud nich mea eene leidende Visioon, om de Kjoakj to leiden. De Visioon wia erfelt. Derch, äwa. Eene faulsch utjedrekjte Visioon kaun eene Kjoakj en de Med von Endanisse moaken to Faul brinjen. De mieeschte faulsch utjedrekjte Visionen sent soo aus de Visioon en Ryan siene Kjoakj. Daut Meddel woat daut Ziel. Well wie no fief Schlätels kjikjen, om Väaschläaj fa Endanisse entofieren un faust to saten. Numma 1, de Krauft von too väl Kommunikation. Numma 2, de Krauft von openboa sennen. Numma 3, met de aundasch Jesonnene omgonen. Numma 4, met Erfolch omgonen. Numma 5, met eendoonsche Enstalungen omgonen. De Krauft von too väl Kommunikation. Aunjenomen, daut de Vision von Aunfank aun rajcht es, woo sea sullen Leidasch von de Vision un de beneedichte Endanis, om daut to erreichen, vetalen? Auljemein es daut soo, daut wan Leidasch daut ieescht gaunz en Oolent es, emma wada daut selwje to sajen, dan es daut de Aunfank von erfolchrikje Kommunikation. En eenfache Wieed, ekj hab noch kjeenmol jeseenen ooda jehieet, daut von eene väajeschloagne Endanis un de doatoo jehierende Vision, om daut to erreichen, too väl jerät woat. Leidasch woat daut foaken en Oolent doavon to räden, oba daut es fa de gaunze Vesaumlunk onbedinjt needich. An mott wadaholent doaraun denkjen jeholpen. Secha es daut wichtich, von de Vision un de doatoo jehierende Dinja, waut met de Endanis to doonen haben, to räden, wan jie en de Med von de Endanis sent. Oba daut es krakjt soo wichtich, de Vision ver de Vesaumlunk to hoolen, wan de Endanisse ieescht foadich sent. Endanis es nich werkjliche Endanis, waut dee een Poat von de Kultua jeworden es. Beobacht, woo de Jlieda sikj vehoolen. See, auf see de Endanis en äare ieejne Läwes nenjebut haben. See, auf doa noch bediedsoma Wadastaunt es. Wan Jlieda ieescht doamet opphieren, von de Endanis aus Endanis to vetalen, dan weetst du, daut dee een Poat von de Kultua jeworden es. Daut brukt Tiet, foaken väl Tiet. Bliew doabie, Kommunikation to haben. De Krauft von openboa sennen. Goode Leidasch sent openboa. Goode Endanis passieet, wan de Leidasch op un frie sent. Wan de Jlieda en de Kjoakj daut spieren, daut Information trigjjehoolen woat, es daut Endanisprozess aul en Jefoa. Wie läwen en de Internettiet von openboa sennen. Information jeit met de Spetzen von onse Finjasch leicht wieda to rieekjen. Jieda eena erwoat, aule Information to kjrieen. Endanis kaun en weinje Doag gaunz vedorwen woaren, wan irjentwäa vedocht woat, daut de Leidasch waut trigjhoolen. Wan Information uk fa aule Jenerationen wichtich es, es dee oba besonda wichtich fa dee Jeneration, waut tweschen daut Joa 1980 un 2000 jebuaren es. Dee moakjen daut fuaz, wan waut trigjjehoolen woat. Wan du op un jlikj too best met an, woaren see die derch de Endanis biestonen. Wan nich, dan woaren see sikj fuaz wajchdreien. Met de aundasch Jesonnene omgonen. Well wie trigjgonen no de Jeschicht von Donner Nobaschoftskjoakj un woo dee omtrock un eenen nieen Nomen, Franks Creek Nobaschoftskjoakj, aunneem. Aus de Dach kjeem, wua see omsiedelden un see eenen Gottesdeenst hauden, om aul de Endanisse to fieren, wia doa eene Grupp, waut krakjt soo fastlich jesonnen wia aus irjentwäa. Dit wieren dee, waut aunfenkjlich nich met daut Omtrakjen stemden. Wuarom wudden see nu waut fieren, wua see ea nich fa wieren? De aundasch Jesonnene fieeden, daut de Endanis äwa wia, nich daut de Endanis selfst jemoakt wia. See feelden soo, daut see daut Gaunze äwaläft hauden, un nu wieren see reed, trigj no äare Welt von Bestendichkjeit to gonen. Fa an wia de Endanis nu derch. De aundasch Jesonnene wellen, daut daut Drinjende opphieren saul un daut Eendoont Sennen wieda gonen saul. See wudden daut kjeenmol soo sajen, oba see sent werkjlich jäajen Endanisse. See sent reed, äaren aundren Senn enwoaren to loten, wan doa irjent Tieekjens sent, daut de Endanis noch nich foadich es. Oba Endanis es niemols foadich. Daut Drinjende kaun niemols opphieren. Met Erfolch omgonen. Daut sent nich bloos de aundasch Jesonnene, waut en de Faul faulen kjennen von soo feelen, daut daut nu foadich es. De gaunze Vesaumlunk un soogoa de Leidasch kjennen doaraun faulen. Dit es waut bie Franks Creek Nobaschoftskjoakj passieed. See brukten väl Läwenskrauft un Finaunzen om omtotrakjen. See hauden eenen grooten Gottesdeenst om daut to fieren. Un dan wia daut äwa. De Vesaumlunk un de Leidasch moten dän Erfolch met eenen eenzelnen Gottesdeenst. Oba woara biblischa Erfolch es bestendjet tru sennen. De Kritische fieeden dän Erfolch, un see wieren reed, irjent aundre Endanisse to wadastonen. De Pastor fieed dän Erfolch un kjeem dan en eene Tiet von Entmootjunk un Meedichkjeit nenn. Hee bleef nich lang nodäm, daut see omjetrocken wieren. Hee haud kjeene wiedre Vision aus omtrakjen, un doahäa haud hee kjeen Velangen, de Kjoakj wieda to leiden. De gaunze Vesaumlunk haud een Jefeel von aunjekomen to sennen. Un daut Omtrakjen sagen see aun aus äa Ziel, nich aus een Meddel no äa Ziel. Un wan daut Ziel ieescht erreicht es, es doa nuscht sest waut to doonen. Doawäajen es dit eene von de jratste Rutfodrungen fa eene Kjoakj, waut Endanis erfolchrikj enjefieet haft, daut see eendoonsch woaren. Met eendoonkje Enstalungen omgonen. Wan eene Vesaumlunk erfolchrikje Endanisse jemoakt haft, folcht meist emma daut eendoonich woaren. Jewesset doavon haft met de Aunstrenjunk to doonen, waut daut brukt, om jratre Endanisse to moaken. Met Kjoakjen es daut hia krakjt soo aus met de mieeschte aundre Organisationen, dee veloten sikj derch soone Tieden auljemeen opp zimlich weinich Leidasch. De Leidasch sent meed, an fält Tiet toom utreiwen. See haben sikj daut uk vedeent. Oba Tiet aufnämen kaun daut bat doa brinjen, daut see lange Tieden nuscht doonen. Doa kjemt de eendoonkje Enstalunk opp. Fresch aunfangen kaun schwoa sennen. Väle, waut eendoonich woaren, bliewen soo. Daut es noch eenjemol de Pries fa erfolchrikje Endanis. Oba de jratste Uasoak, daut Kjoakjen eendoonich woaren, es, daut see nich eene kloare Vision haben. Soo aus ekj ea von Franks Creek Nobaschoft Kjoakj säd, de Vision, wua see emma wada von räden, wia omtrakjen. Aus see dan ieescht omjetrocken wieren, hieeden Aunstrenjungen, om Endanisse to moaken, opp. Mank de Kjoakjenjlieda wort daut normal, eendoonich to sennen, un dan veschrocken see sikj, aus de Pastor opphieed. Wanea sullen Kjoakjenleidasch sikj met eendoonkje Enstalungen beschaftjen? De Auntwuat woat nich emma goot aunjenomen, oba Kjoakjenleidasch motten emma met dise Sach schaufen. Daut es eene emma jäajenwoatje Jefoa, waut emma no äare Jeläajenheit luat. Waut sent dan de baste Wäaj, woo Leidasch met dit omgonen sellen? Wan doa een Dinkj es, waut de Tiet äwa doa sennen mott, daut es daut drinjent sennen. Daut drinjent hoolen. Kjoakjen sullen kjeenmol Tieden haben, wua nich waut drinjent to doonen fält. Wie haben de wichtichste Bootschoft fa de Welt. De goode Norecht es de eensje Wajch fa de Radunk. Millionen von Menschen fält daut noch, aun de Bootschoft to hieren. De lokale Kjoakj es von Gott sien wichtichstet Jereetschoft, om daut Wuat un de Leew von daut Evangelium mettodeelen. Wie kjennen ons daut nich leisten, nich drinjent to sennen. De mieeschte Kjoakjen vondoag sent nich drinjent. Un de mieeschte amerikaunische Kjoakjen vondoag nämen auf un stoawen soogoa ut. Atliche Joa trigj schreef ekj een Buak äwa woo eene biblische lokale Jemeent loten saul. Ekj dank Gott, daut von daut Buak, Ekj sie een Kjoakjenjlied, mea aus 1 Million Bieekja vekoft worden sent. Mien goodet Jefeel doaräwa es nich wäajen de Haundel jeworden es. Ekj frei mie wäajen de Mäajlichkjeit, daut de Denkjwiesen von Kjoakjenjlieda veendat worden sent. Daut Buak haundelt sikj om Selfstloosichkjeit mank Kjoakjenjlieda. Daut jinkj om eenen deenenden Jeist. Daut jinkj doarom, daut aule Kjoakjenjlieda metoabeidende un deenende Jlieda woaren wudden, soo aus Paulus en 1. Korinta 12 beschrift. Daut haud met drinjent sennen to doonen. En too väle von onse Kjoakjen vehool wie ons soo, aus wan dit een relijeesa Klub es. Wie tolen, waut wie schuldich sent, un erwoaten, goot bedeent to woaren. Kjeen Wunda, daut wie ons äwa onneedje Sachen strieden un feiten, wäarent soo väl Menschen äare Eewichkjeit opp Spell es. Soo lang aus de Kjoakj om mie, mie selfst un ekj jeit, woa wie niemols drinjent sennen. Endanis es nich daut Ziel, daut es de Wajch. Daut es de Prozess. Doahäa kjemt drinjent sennen ver de Endanis, jeit met Endanis toop un leit no wada Endanisse moaken. Irjentwanea, wan de Kjoakj nich drinjent es, hieet Endanis opp un de Kjoakj es nich mea de Kjoakj. Eene Kjoakj, waut sikj werkjlich met dän grooten Opdrach beschafticht, es emma drinjent doamet beschafticht, Jinja to moaken. Kjoakjenjlieda, waut ennalich drinjent sent, sent soo aus Petrus un Johanes, aus see ver de Leida stunden un äare Frieheit un Läwes en Jefoa wieren, un see dan säden: Wiels wie kjennen nich aundasch aus doavon räden, waut wie jehieet un jeseenen haben. Aposteljeschicht 4, Varsch 20. Endanis es een Prozess. Derch daut gaunze Prozess fa jesunde Endanis es een Jefeel von drinjent sennen. Onse Bootschoft haft eewje Wichtichkjeit. Wie moaken nich Endanisse bloos om Endanisse to moaken. Wie fieren Endanisse en wäajen de goode Norecht. Endanis es drinjent, wäajen de goode Norecht drinjent es. Daut es soo eefach aus daut. Unjasäkjungs- un Studiafroagen. Woosoo stonen Kjoakjenjlieda jäajen needje Endanisse? Erkjläa, woo Erfolch em Stich sennen kaun, om wiedre Endanisse en de Kjoakj to moaken. Läs 1. Korinta Kapitel 12. Beschriew een biblischet Kjoakjenjlied no daut Kapitel no. Woo unjascheet sikj daut von de mieeschte vondoagsche Kjoakjenjlieda? Erkjläa, woo de groota Oppdrach en Matäus 28, Varsch 18 bat 20 en de mieeschte Kjoakjen een Opproop sennen sull, om drinjent to sennen. Woo brinjt Aposteljeschicht Kapitel 1, Varsch 8 een Jefeel von drinjent sennen äwa Deel? Dankscheen fa nu daut Buak horchen, Wäa haft miene Kaunzel wajchjedroagen? Rutjeschekjt un äwasat von Lebenswasser. Ekj hop, daut haft die jeholpen, toom praktische Wäaj finjen, toom toop met aundre en de Kjoakj schaufen.